Зәңгәр экрандар янына кадерле әсәй, яраткан тормыш юлдашы, бәхетле өләсәй Нурия Рафаэль кызы Исхужинаны сакырабыз. Аппак кыштың матур бер көнендә безнең яраткан, кадерләрдән кадерле әсәебез үзенең 60 яшьлек юбилеен билдәләй. Әсәкәебез Исхужина Нурия Рафаэль кызы 1961 елның 6 февралендә Ишембай районы Эткол авылында дөньяга аваз сала. Ике ағаһынан һуң төпсөкәй генә кыз бала булһа ла, уға артык иркәләү эләкмәй. Бөтен эшкә лә өйрәнеп, бик тырыс булып үсә ул. Мәктәпте тамамлагас, Салават ҡалаһында штукатур маляр һөнәрен үҙләштерә. Һөнәре буйынса бик оҙаҡ эшләп өлгөрмәй. 1983 елда атайыбыҙ Исхужин Хәсән Хөснулла улы менән осрашып, тормошҡа сыға. Йәш пар тәүҙә Ишембай районында йәшәй. 1993 елда Күгәрсен районы Аралбай ауылына ҡайтып төпләнә. Әсәйебеҙ күп йылдар колхозда һауынсы булып эшләй. Аҙаҡ ферма бөткәс, социаль хеҙмәткәр булып, оло йәштәге инәй бабайҙарҙы ҡарап, шул эшенән хаҡлы ялға сыҡты. Ҡайҙа эшләһә лә ул һынатманы. Һәр бер эшен урын еренә еткереп, намыҫ менән башҡарҙы. Бына инде 38 йыл атайыбыҙ менән әсәйебеҙ бер бөтөн пар булып, ҡулға-ҡул тотоношоп донъя көтәләр. Үҙ тырышлыҡтары менән ҙур ҡарағай өй һалып сыҡтылар. Ғүмер баҡый йорт-ҡура тултырып мал аҫранылар, баҡса үҫтерҙеләр. Беҙгә 3 балаһына ғүмер бүләк иттеләр. Уҡытып, һөнәр алырға ярҙам итеп, 2 ҡыҙына никах, туйҙар яһап, оло тормош юлына баҫтырҙылар. Улдары Азамат ҡына әлегә өйләнмәгән, сит тарафтарҙа эшләп йөрөй. 2 ейән һәм 2 ейәнсәрҙәре лә өләсәй тип өҙөлөп торалар. Өләсәләренең телде йоторлоҡ итеп бешергән аштарын һағынып ҡайталар. Әсәй, һиңә ниҙәр теләһәк тә аҙ булыр төҫлө. Хоҙай һине иң мөһиме һаулыҡтан айырмаһын. Ғүмеркәйең ҡурай моңондай оҙон. Атасаҡ таңдарың аяҙ, эшләгән эштәрең изге, йөрөгән юлдарың уң, ашар ризыҡтарың мул, ҡартлығың парлы, тыныс булһын. Атайыбыҙ менән тигеҙ ҡартайып, һәр саҡ бер-берегеҙгә терәк булып, балаларығыҙҙың, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең хәстәрлеген тойоп, матур йәшәгеҙ. Туған көнең ҡотло булһын, әсәй. Балҡып торһон һәр саҡ йөҙҙәрең. Ҡайғы хәсрәт һине урап үтһен, матур йырҙай үтһен көҙҙәрең. Хөрмәтле Нурия Рафаэль ҡыҙы, иң изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар тормош иптәшегеҙ Хәсән, ҡыҙҙарығыҙ Рита, Рима, улығыҙ Азамат, кейәүҙәрегеҙ Филүс, Филарит һәм ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ. Маңлайымдан үбеп әсәй мине, оҙаттың да тормош юлына. Ҡайтып йөрө балам, зинһар тейеп, ҡулдарымды ҡыҫтым ҡулыңа. Әсәйем, әсәкәйем, һөйөклөм
yüreğin hidip dorağınıdır, karşısı